Hands up. Drop the gun. Drop it! Hands up. Zanima. Ŋun lee nyɛ boss. Ŋun lee timiya. A bi yɛli ni ŋmɛ bɔɣa zuɣu. Ni yɛli, ni yɛli. Damn! Nyama yi bi biɛli ŋɔ yi ku chɛ ti gba ku chɛ zaŋ o chaŋ. Fuck off! Score! Wula ka n zoma lee ku be? Eh? Wula ka o lee ku be ka ti ku bɔri ma bɔbu shɛm bɔri ma maa? Eh? Eh? Ka yɛn ku bi mi yɛn niŋ o shɛm hali ka o ti gbaai What? Ka inspector Abengoy ka a ku beni ka n zaŋ o nahinima ka o nahinima nahi ka o taɣi ma zali n gbahiri n nyɛma n zaŋ o nyɛla zaɣ bili ni nyɛli ka a chɛ ka o disturbiri ma n poya ka bi labisi Sergeant Bumbas o nyɛvili din naagi n nuu ni o nyɛvili din yɛli din yɛn naagi n nuu ni. N nɛma maa ni bi nyɛli Sergeant Bumbas o ku ni nyɛvili. Dum. Ah! Last Panther. Mali yɛ shɛli ti ni bɔn zo maa shee n mini yɛn niŋ shɛm. O gbahibu last ka o gbahi ŋɔ maa. O ni yɛli voli ku lan ti ti o ni m-paai dabisa ayi. Naɣila bɛ bahila nɛma maa. To a zaɣisiya sɔhi zaa. Naawuni yi kpeen so ŋun timdi ya ka yi ti shiri cocaine maa. To a mi yɛli ni a ku wuhi. To a mi nyaŋ di ni nyɛ duu ŋɔ ni ŋɔ. Kpaŋkpa ka bullo. A pala ŋun yiri duu ŋɔ ni. Sa. Wula! Sa, bibiɛhi maa m-bala. So amaa ka sa gbahi ma mɔɣu maa ni ka bɛ ʒiri cocaine. Ka n yɛli o wuhi kpeen so ŋun puhi ba ka bɛ ʒiri lala bini maa, so a zaa ka o zaɣisi. Ka a niŋdi o ŋɔ, bɛ chani ka a ni tooi maa. A bi mali nimaa ku niŋ o shɛm. A mi ka ti police ti dolila law, amaa niŋ o shɛm maa di bi tu. A mi ninvuɣ so ŋun bala, ninsal nyɛ o kaman a ni nyɛ ninsal shɛm maa. Di bi tu ni a niŋ o lala. M bee ni a di tumdi tuun shɛli din paai di ni. Hey! N wɔɣinira ŋɔ, bia n-nyɛ a ni mani. A wumya bee o? Yes, sir. To ni bi yɛli ni a niŋ binshɛɣu, nyin mini ka a niŋ li. Wula ka a baar o? Ha? A ʒi niŋ ŋɔ ti o daŋa bee ka o kpi, wula ka ti yɛn niŋ? To office ka yɛn kpe ŋɔ, man daa kpe yina ka a bi yi o bahi, a ni nya binshɛɣu din yɛn niŋ a. Nonsense! Yes, sir. Damn, damn, damn. Waiter. Waiter. Na Champions League mo Samuel all the centers are busy. Mɛ ka yɛŋɔ yaa ku niŋa busy be tuma ni ka chɛ m mi ka a yurili pam. Oh, no. Sergeant, din ŋɔ zuŋɔ a bi niŋ suhupiɛlli zaa. Ti ku kana ka ku zaŋ ku di fiya ka ku fu. Nima, nima ka ti chaŋ. Yɛlimaŋli zuŋɔ n ka appetite for binshɛɣu yɛn noli ni binyaɣisi ni bindirigu kam. Ba din nyɛ binshɛɣu kam zaa di tu ni a yɛli ma li. Di tu ni a yɛli ma. Because m mina gom woligiri ti ban zuŋɔ zaa niŋ ŋɔ di ŋmaniya kaman a suhu ku bim bee there's something wrong. Buni di muɣisa ka bindirigu dibu ti yɛn yi tom zaŋ ti a. Di diɛma na, di tumi ni n yɛla binshɛɣu din muɣisi ma. Di tu ni a yɛli ma din muɣisa. Chɛ ka n na bɔhi yɛtɔɣa. A mi ninvuɣ shɛb beni ka bɛ ni saɣi n-zaŋ bɛ nuzaa tiri bɛ yiŋbihi bee a'a, ka o beni ka bɛ zabiri o tiŋgbani zuɣu bee o puu bi bɛri o tiŋgbani zuɣu, lala niriba tooi beni. A ni bɔhi maa di tooi beni. A mi Naawuni ni pun nam nudirigu mini nuzaa. Ti mali ninvuɣ maŋa ka mali ninvuɣ yoya. Shɛb beni hal bɛ puuni bi zabi bɛ maŋmaŋ zuɣu. Shɛb beni hal bɛ nyɛvili bi zabi bɛ zuɣu. Bɛ ti nya so nyɛvili. So beni o tooi ku zaŋ o nuzaa tiri o yiŋa naɣila o gbaya kabili dali ka o baŋ ni tuuta ku daa niŋ o. A bɔhigu ŋɔ maa, bɔ n-lee che ka a bɔhi ma lala bee bɔ n-lee yu a suhuri ka a bɔhi ma lala bɔhigu? A bɔhi a mini o. A nya n kpɛma kaman n hankali ku tooi ti ma kaman ka a yɛn nyɛ Ghanaian a ya ka a tumdi tuma tuun shɛli din wuhi ni kaman a gum bibiɛlim bee biyɛrisi bee bibiɛhi ka chɛ tiŋgbani maa domin bɛ yɔri a la di zuɣu. Ka a zaɣisi ka lee tirila lala bibiɛhi maa soya ka bɛ tumdi bɛ tuumbiɛri. Bɔzuɣu ka di yɛn niŋ lala? Ka so ka n yɛra, n yɛrila n kpɛma Inspector Abenkoy. Inspector Abenkoy? Yes. Afa so be yɔŋɔ ka bɛ booni ni Narus ka o nyɛ cocaine dealer. Yeah. N zo maa yi ku gbaagi o stuff, n nimi ko ka n gbaagi li ka gbaagi o niriba maa pahi. O yɛn kamina nti faai ba bahi. O yɛn kamina nti yɛli ni chaɣ bi chaŋ ni mali karimbaani ni nyɛ ŋun ni lee nyɛ kpɛm ni mani kaman gbaari mɔri ni lee wuhi ni kaman n mila tuma maa garo bee. So I mean how I, I, don't, I don't understand kaman hankali bi gbaari li bɔ zuɣu ka di yɛn niŋ lala dini ŋɔ eh? Inspector Bumbas. To nyama n bi ma wumma m bi yɛn chaŋ ti tiŋa m bi bi yɛn n ʒɛ kaman mandee ni ku yina ŋɔ maa n yi maa na n poya ka bi labisi mandee ni ku yɛli ni ni gbahi ŋɔ ni gbahi m bi yɛn chɛba o bɔra ŋun du zuɣusaa ka bɔ ŋun niŋ wula shi ka n gbahi ba mani yɛn zabila n tingbani zuɣu m pala ŋun yɛn saɣi zaŋ o nuzaa tiri o yiŋa abadan fas. Sergeant Bumbas, n tu ni a zabi a tingbani zuɣu ka tu ni a zabi a yɛlimaŋli zuɣu, bari tu ni a zabi a nyɛvili zuɣu first. A bi nya simsi ni ŋahibu ŋahili ni the sun will shine on those who stand before it shine on those who kneel under them. Wuntaŋ yi yɛn ŋme niriba, din ŋme ban za zuɣusaa pɔi ka naan paagi ban gba tiŋa. A yɛn zabi a tiŋgbani zuɣu ni a zabi amaŋ dimbu zuɣu. A nyɛvili ŋɔ m-be amaŋ ni beni maa, di sɔŋdi ti shɛba. Ka a ni be tuma maa puuni maa, a nyari liɣiri ka di dihiri a mini a yaali. Miri ka a ti pirim lala bini maa zuɣu ka bi kari tuma ka chɛ a kpɛm m-bala. A yi woli niŋ gbirigbiri biɛla m-be a woli niŋ kaɣitikaɣiti, hei, a tuma ni tooi saɣim. Simon, be very careful. O ni niŋdi binshɛɣu maa, din labi lu o ŋmanimi ka o di ka nyu. A tumdi zaɣ viɛlli, a ni nyari, a mi lahi tumdi zaɣ biɛɣu, di fitini ka a ti paagi a. Yamana, bɛ mi yɔrimi la tuun shɛli ni tuui niŋ zuɣu. N ku tooi di n tiŋgbani zualinsi. N ku saɣi n-di n tiŋgbani zualinsi. Man dee ni ku yina ŋɔ maa, man yim maa. Man maŋmaŋ zuɣu ka yɛ maa, ka chɛ a niŋ o kpe yɛla puuni. M mi ŋuli hali, m mi ŋuli yɛn maandi tab saawara, m mi ŋuli hali m-bɔra, m mi ŋuli yɛn dira. A nya bɛ so ku teei kimli kuuni, binshɛɣukam zaa nyɛla suhu ka ti suhiri Naawuni biɛlabiɛla. Yɛlimaŋmaŋ dii ti yi polo ka so yɛn yɛli, din na be a ko sama di ti yi polo, naba maŋmaŋ ni baŋ. Amaa ni naɣ yɛl a shɛm nyɛ ŋɔ, di pirim di zuɣu ka bindirigu dibu yɛn niŋ a tɔŋ m-bee ka amaŋ biɛhigu yɛn niŋ a tɔŋ. Lihimi amaŋ zuɣu pɔi ka na lihi lala tuma maa. Mama daa kana ti zaŋ ma ni ti chaŋ Nigeria ti Accra. Ka n sukuu maa ka n yaa chaŋ ni n ti sɔŋ ba silimiinsili. Shɛhira yaa nyɛ ni yɛn niŋ ba niŋdi shɛli n daa yɛn golisi maa mi mini o yi ŋmanila tuma hali n viɛli gari o gba. Maa mi ayi. Wala. Ka wula ka a yi sambani polo na ti n fo n-ʒiya la? A tuma maa shee maa bulee kani. No, ka shɛli. Ka pa shɛli ka a kana ti n fo n-ʒiya lala. Ka wula yɛltɔɣa n-ti paagi a diri lala? Sambani polo maa ha ka o kuli chaŋ ka o mini so ka o zaŋ o nyaɣi maa niŋ ti o. Ka lahisibisi yɛltɔɣa n-ku bɔŋɔ. Dama a ni chaŋ tuma maa shee kana maa, a bi yɛli a mini a bi yɛli ti a mini so a mini so bi zabi yili ŋɔ ka a yi bee a mini o yaa zabi? M ma yaa, man mini o bi zabi. Amaa mi sokam ni ʒiya ŋɔ, sokam malila alizina bɛ ni na ku siɣina yaa ka a fahi ʒiya. Ka lahizibu bɔ n-ti di shɛm maa? O bini maa di mali dabiɛm. M ma, ti ku zaŋ li niŋ a suhuri ka di yaa ka bo dabiɛm. Dina m-mali ma n-tɛha, dama o na ʒi n-yi tuma ni kana nti niŋdi niŋsim shɛli o ni niŋdi maa. Maa mi mini o bi zabi. Ka bɔ n-tahi lala na? Man bi baŋ, m ma na n-ʒi kpe ka o kpɛna. Yɛtɔɣ shɛli be a mini o sani m-pa lala, o tuma maa shee yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. O na ʒi n-kuna ti niŋ ma wala? Ku nyɛ shɛm yaa. Ti niŋ buku ti ma suhudoo dundɔŋ ŋɔ ni. Saɣim m-bɔri fabila yɛtɔɣa. To, n bi yaa yuli na. Nyam ni mali nimmoo yɛtɔɣa ka bia ŋɔ ti ʒiya n-tɔɣisiri ma yɛtɔɣ shɛm. Ka n nyam siniinim yɛtɔɣa m-mali ma ni. A biɛli ni o kuna ti ʒini ʒindi shɛli ŋɔ maa, di kɔŋko. M ma dɔb yɛli ni ti ku nya shɛm, m ma yɛtɔɣa ku tooi beni ka ka malibu ka di mali ha. A yɛn zaŋ li a suhu ni a yɛn kɔɣisi ni a yi. Diɛma naa, Honey. Yes, sweetie baby. Ba ka puŋ o zaa. A bee n-chaŋ tuma ni zuŋɔ yɔ? Oi, ni chaŋ. A mi niŋ late pam, naa n ŋmɛya. Naawuni zuɣu. Aba. Document shɛŋa ka n di ku Ka puŋ o zaa ka n zaŋ bag maa niŋ a eh, loori maa ni ka ku kana ka ba. Di niŋ maa niŋ late. A look sweet paa. Oh. Imagine a yi ti kam biɛhigu ni. Zero n dii nyɛli. N ku bihi ni nya Naawuni suhu ʒiya. M mini ban ka shɛba mini so meeting bila 10:30 so n bɔri ni n hurry up chaŋ ti follow li. Sweetie baby. Okay, okay. Ni kana Lucozade maa ni da shɛli. Okay, okay, okay. N gba ku yɛn chami ti mali mali duu maa ka duɣu zali. Okay, chaŋ. Suraya, ka wula n-nyɛ li? Ai, ni so yaa ku daba ni Ai, ka m ma yaa baani. O be duu. Paɣa ŋɔ yuri live. M ma ŋuna o ku jɛri o chani titi. Eh, Fadila ma ni yi ma ka kana maa. Kaman kana ya ti chaŋ ti puhi o. Musa Fadila Shehu. Eh. Ah, okay. Maa mi ti yaa bi chaŋ ti puhi o. Oi, Ka o yina. o n ku kuti. To. O puligi nina maa kuhiri. A mi nina maa mi ni baribari maa di nini tam yibu na bi to. A hairstyle ŋɔ viɛli ŋɔ, ŋuni n-niŋ a li? Ai, ti family girls. Ah, Masa Zara ŋɔ. Mhm. Ni Masa Zara ŋɔ o zai fa niŋ ma maa. Ah, din daa ka yɛma, a mi Masa Zara n-tooi niŋdi ma n zuɣu. Ah, laabo, a man gba zaa tooi niŋdi o sani ka ŋuni n-niŋ ma ŋɔ maa. Okay. Problem. N daa dalimi fo ka zaŋ two fix maa. So di zaŋ two maa taai gba zaa ka chaŋ ti niŋ. Ka sahi. Di ŋɔ a ni nyɛ da. Ai, laa ka gba nyɛma, ɛhɛ a week ŋɔ maa, a yi ti yɛn chaŋ ni talim maa ka a ʒi shɛli mali ma na. Okay. Hmm. Ka chief be wula n yɛrila jɛma na? Ai, o mali alaafee, man ni ku mali o mi shili ka o chaŋ tuma ni ka n kana maa. Wa, doo di din zo, ni mini a yidana ŋɔ ŋuna ka a sahi. Hmm. Naam zo ni lihiriya. N ku yɛri o, ya Naawuni beni, ya Naawuni ti n yihi ti gba dina lala. Oi, ammi. Ka ti yuri tab kaman di yi yuri tab shɛm maa. Oi, ammi o, nyama. Maa mi love din ni be shɛm maa, di bi gariti shɛli polo ka di ŋuna. A ma doo la yi. A mi binshɛɣu, m ma ni yaa dɔni o ʒiila goma ti yuugi ni yaa yɛn da nima maa, di malila time chaŋ so chɛ ka di ni neegu n-deei ʒiri laɣiri ni bela zali so ka n dii diri daa ni ti da. Bee wula? Ka a dii daa pam la hoo? Man yɛn tamla di yɛla maa gba. Chooks, chooks. Narrows. Chooks, chooks. Narrows. Hey. Bintulli. Buɣim noli. Bintulli. Buɣim noli. Naawuni chɛla, Naawuni kuli chɛla a titi ka a bɔri binyɛra maa ti ti. A yɛla ʒe shɛm bɛ o. Ai, ka wula m-bala? A ni kuli ŋmɛri ba baŋ la mi tɔ a niŋ saha because din kpalim maa bɛ lan yaɣi la. Oi, amaa yɛma. A di nyɛmi di sɔŋ a ka a ka a ti deei. Oi, m mi yi di bi nyɛli ŋuna, yi di bi nyɛli ŋuna Naawuni zuɣu a naan ti ma yɛlli. Ka chɛ yɛla maa ni be shɛm maa di niŋ. Chooks, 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 Wa, chooks. Narrows. So din na ya bɛ ni ŋɔ maa. Oh, yeah. Hallelujah. Bintulli. Bintulli. To pumpɔŋ yaa. N nabi di chaɣ ti niŋ yɛtɔɣ waɣila. So pumpɔŋ wula ka ti yɛn gbaai? Ala ka a yɛn zaŋ ti ma. Manye ti ku niŋ li 150,000 Ghana. Oh! Abba! Ban to man yuli kamani ni niŋ old customer maa ni kana gba this time gba a naan bo ma. Aba ka n ti kana ka a ti lahi ʒiya 150 50,000 Ghana cedis di kuɣisiya. Mi this time things maa di bi lahi tooi chani ka din daa chani shɛm maa. A nyɛla bɛ o a mi guusi n viɛla di zuɣu n taali tam kam zaa ka n kanna kpe ŋɔ maa. A nyɛla bɛ a yuuni mi sɔŋ ma. Chuks ba, a nyɛla binshɛɣu kam bi lahi chanila din daa chani shɛm. A nyɛla o yɛla maa n-taɣi tuma maa pun malila wahala. Din mi chaɣ di mali wahala maa bi yi shɛli pahila luɣ shɛli polo a ni yi doya ka di yɛya ka a tooi chani a yubu. Pumpɔŋɔ di kpanila zaɣ bila ka di ʒiya ni pumpɔŋɔ a ŋaɣisi ka lala bini maa bɔbi ma hali di ni nyɛ bɛ tahila polimbili so na yi ku lahi ʒi guusi maa kanna o gurila soli n-gbahi li. Tɔ pumpɔŋɔ ka n yuli ni lahi zaŋ guusi maa shee n-dila liɣiri ka naan tooi di li. To din chaɣ daa maa be hali. A nyɛla bɛ o. A gba yuli maa, tuun shɛli ti ni tumdi ŋɔ maa ŋuni yaa? N na bi zooi di je diri n ko. A nyɛla bɛ o. Tuun shɛli ti ni tumdi ŋɔ, di bi tu ni a tumdi li ka bi gbaai irin ban ŋɔ zaa niŋ a nuu ni. Hali polin kpɛm maa maŋmaŋa, inspector maa maŋmaŋa, di tu ni a gbaagi o niŋ a nuu ni. Di ti ku be ka polin bihi, bɛ zaa kum mali ba. Kum mali ba. Ti mi ni yuusiri laɣ shɛli niŋdi ŋɔ maa, di biɛlifu, biɛlifu puuni biɛlifu ka a yɛn pii ti o ka o fooi noli. A nyɛla bɔ? N tɛha a bi diri ba mi ka bi dira. Chuks, di nyɛ shɛm yaa? Dibu ŋun yɛltɔɣa ŋuna man bi diri n ko. Ya ŋɔ poli n kpɛm maa maŋmaŋ bela n nuu. A gba ya bɔ? O ŋmanila n yili ŋɔ bia n-nyɛ o. Binshɛɣu kam man n niŋda, man ku da o mi yo. Ka bɔ lan tahi problem maa To ma dini n-nyɛ m muɣisigu maa because o ka ku tooi nyɛ kpɛma m-be tuma ni ka zaɣ bili nahindi ti. Naawuni zuɣu ti ku ʒi kuɣusi maa ni o yɛn kpɛhi la ni. Oh, amaa yaa, a nya ma ni nya yɛtɔɣa maa shɛm, din tooi niŋ ka a ni tiri kpɛm maa di bi paarila bihi maa. Di zuɣu yim kpɛm maa yɛli ka boli bia maa na. A nya yaa, bolimi o na nti tooi liɣiri maa n-ŋ-ŋ-ŋ-ŋ-ŋ o noli. Nyamiya, ba chi m-booni nɔhi, ku bolimi o na nti tooi o. Ni tooi ka kpɛm maa deeri maa ka di bi paari ba. Umar Chooks, a nya a ni yɛli shɛm maa, di ninni ka a yɛli maa. Din tooi niŋ ka kpɛm maa shiri bi naarila bihi maa. To di nyɛ shɛm m-bala. A ni kul yɛli shɛm maa, Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, ni boli bia maa na nti ŋmaai liɣiri maa ŋ-ŋir o noli. Ka naai. To ni ŋmaai li ŋ-ŋir o noli, o ni saha di pa, o ni yooi soli maa ti ti. Di nahi maa. Binyɛra maa pa chana. So let's go, let's go back to business. So ti tɔɣisi maa, wula ka ti yɛn gbaai? A nya a ni explain shɛli ti ma maa di viɛla. Why not ka ti niŋ li 120? So so a mi kaman ŋuna man daa bi niŋdi kaman paɣaba daa ni nyɛ shɛm. Yeah. So ku niŋli 1-3. Okay. A gba bo, n yɛla Problem. 130. Di bi niŋ problem. Domi a goose viɛla. So liɣiri maa yi bɛni. So fast fast because maa mi man je chaŋ ka kara. Maa mi tiri bi deal with checks. Kpakpili ŋun chanimi ni dee o waɣu. Di zuɣu chɛ ka n nya ti yɛn niŋ shɛm. Ka 130 okay. Bɛ tulli. Don't mind. Kpɛm ti zaŋ baaji na n-ti vo goose maa na. Bɛ tulli. Bɛ tulli. To a nyama lala polinbili maa yaa, a ni ti ma baŋsim shɛli ŋɔ zuɣu ka chɛ man di ku yɛn naɣi o. Man di zahindi la o ku. Baa nyɛ ti na na boli mo, a yi boli o yaa, o yi boli ni o prove things difficult. Eh? Ka baŋ ti yɛn ni a baŋ a yɛn ni shɛm eliminate o. Because a yuli a yɛn No, no, man bili viɛɣu n ba bili daa yaa o fo n ba bili daa ni ŋun je ni o di o gba je ni o nyɛ o. Di zuɣu a yi gbahim ka o bi bɔri ni o understand ŋɔ then di ti doli nyaami o yɛltɔɣa m-bala maa. Sergeant Bumbas. Yeah. Ka tuma be wala. Na. Alaafee kam n bɔya. Dagbamba n yɛliya ni i tuhiri tɔbu, i bi sɔɣiri tab tɔbu tima. To di zuɣu ka n ya yɛn bɔya ka m mini a ti gbaai, dama m mini a zaa tumdila tuun yinsi. A ni yɛli bɛ o, Ya ti ni tumdi tuun shɛli maa, di tu ni kaman ti yɛn tum li ka ti puhi a yuuri taba. A ni yɛli bɛ o, Nyɛvili kam mi ni be dunia yaaŋa zuɣu maa, di mila alaafee yɛla. Di zuɣu ka n ya yɛn bol a yaa ka ti ti gbaai ti ni yɛn niŋ shɛm m-bo alaafee ti timaŋmaŋa. Dama ka shɛli yi ni yɛn bu shɛm ka n tim bihi soli ka bɛ kunna ka a gu ba soli n-taɣi nɛma maa ka di bi paana. Ya ka n tuuma maa ka bɛ bi paai ma na ni bɔri shɛm. Yɛmani a mi gba tuma ka a tumdi maa. N, a ni tumdi a tuma maa m mini a puhi a kaman yuli ka di ŋmanila m mini a puhi m bi yooi taba. Dini n-chɛ ka lala soli maa guri ma. Di zuɣu ka n di yɛli chaŋ m-boli a yaa nti bo liɣiri nyɛ 500 million. Yɛn zaŋ ti a ka a ni zaŋ su a daadiifu ni. Dama ti ni ʒiya zaamani shɛli ŋɔ ŋuna, sokam mila dirila o tuma shee. Aibo aibo, to di zuɣu yulim di puuni ka chɛ ka nɛma maa ka di kuna ni alaafee. Man mi bi yɛri ka bi tumda. Ku yɛn guumi kpe nti zaŋ chɛk na ti cheei li ti a ka a chaŋ ti yeei li. To yulim di ni. Mister Duro bee Narus gba. Ya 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 a pumpɔŋɔ a ku bɔri Narus maa duro maa n dirila bɛn Narus di zuɣu kaman yɛn bɔya n ti di naaga n naari pam di zuɣu ka n boli maŋ Narus. Yɛlimaŋli a ni pila yɛtɔɣa maa hal na ti sheeli shɛm maa, n di na bi baŋ a ni mali ma kuni luɣ shɛli polo shee a ni shee na ŋɔ. Lihi nuu ŋɔ. Ya lihi nuu ŋɔ! Nuu ŋɔ maa, tiŋgbani ŋɔ gomnanti yɔrila di zuɣu. Ni di niŋ wula? Ni di mali zabiri tiŋgbani ŋɔ yɛla zuɣu. Yɛli biɛri din kpɛrina ni din be di puuni ni di zabi di zuɣu, ka zabi nandaamba zuɣu. Di zuɣu ka gomnanti yɔri di zuɣu. Amaa o bi yɔrila di zuɣu ni mali deeri bribe n-yɛrila gu biɛri. Ku lihi nuu ŋɔ, a ni lihi li maa a nya ka di ŋmani nu shɛli din ni deei gu biɛri. Nuu ŋɔ ŋmani din ni deei gu biɛri. Ei, to n yɛra, a ni be tuun shɛli ni maa, a yi bi mi zuŋɔ nyin baŋ ma, ni a yi bi zo n-yi di ni ka be di ni, din kam ti doli di nyaaŋa, nyin galim ma ma. N yi di baŋ ni ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa zuɣu ka a boli ba maa, yɛtɔɣ yoli ŋ-ŋɔ zuɣu, mani n-di pala ŋun napɔŋ nɔri na kpe. A ni kul lihi ma ŋɔ maa, mani Sergeant Bumbaz, a nya ka n ŋmani ŋun diri bribe. Sergeant Bumbaz, n tiri a la lahabali ni a baŋ ni n ti a nyini na bi mi dunia shɛli ni a ni pa be ŋɔ maa. To di nyɛla a kuuni la baŋsim, a mi ni baŋdiba gara ka chaŋ ti do gbala ni. To di zuɣu nyin tuma di nyɛla a zaŋ a baŋsim maa m-bo liɣiri n-ti a maŋa. Liɣiri ni ʒiya maa di tu ka ninsal boli ti o maŋa. Di zuɣu kaman di boli a ni nti yɛl a n-ti a liɣiri ka a wum liɣiri nyaɣisim, dama m mini a kpamba maa pun tumdi li mi ka n ti ba lala liɣi kara maa. Di zuɣu nyin yɛn baŋ ni kamani adalchi, adalchi din niŋ la luɣ shɛli polo ka ni ti tuma ŋɔ maa puuni. Adalchi din nyɛla kaman wula bee ti tima ni a chaŋ ti gbaai so ka o nyɛ farala ka a chaŋ ti gbaai o, to adalchi ka a niŋ maa. Amaa bee ti yɛli ni a gbaai so ka o mali ariziki ka ti m-bɔŋɔ, a chɛrimi ka liɣiri maa ka di diri maŋ biɛhigu maa gba wuhi di Hey! Baŋmi so shɛli zuɣu a ni yɛn diri a liɣiri maa. Ka m-bɔnsi ŋahibu ŋahili yɛli, Ni kukuri kukuri yi bi chɛ, kika kika gba di ku chɛ. An chɛ ka n zo maa ti niŋ nyɛma karimbaŋ binshɛli o ni nyɛ maa. Wula ka a chɛ ka n zo maa nyɛ ba laa karimbaŋ bini? How? Eh? Dama wula ka yɛn diri laɣ kara niŋdi a ni ka n zo zaɣ bili ŋɔ nyini nyɛ kpɛma ka ŋun tooi taɣiri a zaa n nɛma zaana n-gbahiri ba ka ka a niŋdi shɛli ka ni diri laɣ kara shɛŋa niŋda maa di daanfaani nyɛ di sani di daanfaani di nyɛ di sani eh? Ka o kpɛmi nya ka ŋuni be a gbunni ka ba zo ka ŋun yɛn gbaari nɛma ka a beni ka ku tooi niŋ binshɛɣu. No, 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 Inspector Benko, Naawuni zuɣu a dihi ma vi, a chɛ ka n zo maa ka o chɔɣim ma pam Naawuni zuɣu. Ha, damn it! Ah, wula ka a niŋ la? Oh. Pansoro ka ʒini. A pansoro wula? Yuli maa. Pansoro ka wum. Ah. Ninde ma maa ni. Oh. Ah, anya ŋɔ maa. Di gbuligimi di na bi kpaai bahi. A mi zo maa o nyɛla bia nim maa ni. O niŋ small boy ban nim maa ni. O bela n gbunni. Di zuɣu binshɛɣu kam din ku niŋdi maa zaa o pala ŋun ni doo niŋ binshɛɣu. Ka o ka o ni doo niŋ binshɛɣu nyɛ ŋun kana ka yɛn tooi liɣiri ka o zaɣisi nyɛn karimbaani shɛli o ni niŋ kpe ka yi ŋmaligi. Eh? A di doli o yɛltɔɣa. Di doli o yɛltɔɣa. Buba kara di zuɣu ka o kanna ka a nya o ka guui sɔɣi bee wula? Di paya n-guumi sɔɣi kom nyubu ka n kpe maa. Di paya o zuɣu ka n guui maa, a ni tooi guui o bɔɔ zuɣu. Naawuni zuɣu. N ŋɔya a ni yɛri shɛli ŋɔ maa di ŋmanila kaman a bi mila ti police ti kpamli ni nyɛ shɛm. O nyɛla sergeant ka nyɛ inspector. So pan o ku bi miri ma biɛla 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 biɛla. Man mi ni yɛn niŋ o shɛm. Naawuni zuɣu inspector Ben ko a shikuru be yoli a shikuru di be yoli a shikuru be yoli. A mi mina ti di ti niŋ diil o yuui. Pansoro ka wum. Honey. Honey. Yes. Ah. Awula. Energy drink ma na. Ai, ma yi. Ayi. Na ba sa tun tun sa be ta kuma ka ko ya ma na ma na. A ti ku nyun na ama a yɛri ma. Diɛma naa. Yeah. N daa chaŋla yiŋa ka m piri biya ni yi ka a ni bi pɔhi. O be wula? O mali alaafee. Ɛhɛn, o sa yɛliya ni bɔndali lee ku nyɛ ti daamiliya maa ni ti ni yi ku zali dabisili di ti pihigirimi. Ti yi ku zali dabisili di yɛn pihigimi. Ni di zuɣu ni yi ka a ni ma m bɔhi a ni nya bɔndali lee ku nyɛ ti daamiliya maa. Maliya, a nya amiliya maa, to n kaansili. Di kaansiya zuŋɔ, di kaansiya biɛɣuni. Amiliya maa n kaansili. A mi kaansi o, n kaansi di lahi kani. A yi niŋ maa bi bɔbi ma ti yaɣi. Saha kam a yi niŋ maa ban bɔbi ni bɛ wum a ni yɛn raani life shɛm. To amiliya maa man je niŋ mi kuli ha niŋ li. Bɛ ni wuhi ma ni niŋ amiliya saha shɛli wula? Di nyɛla saha kam yɛn bɔhiri ma mi amiliya maa boonda ka di niŋ boonda yɛltɔɣa yoli yɛltɔɣa m-bala maa. I'm able to pay a yaa sarachi ka di amiliya niŋbu yɛn nyaŋ ma. To amiliya maa yaa di kaansiya zuŋɔ di kaansiya biɛɣu. Kuli maa yiŋa o ku kpaŋ yɛli ma yi yiŋ nachimba lan be yiŋa ka tooi niŋ amiliya. Yiŋ maa nachimba o biɛhi lan beni bɛ tooi ku yina nti yo paɣa daasarachi kaman ti kpaŋ maŋ yo paɣa shɛli n-kahi leefie ka zali di zuɣu ka di pihigira ka o bi be m-bɔhiri binyɛra amiliya maa di kaansiya. Ei! Diɛma wula? Wula na wula dee di kaansiya di kaansiya dee amiliya yɛltɔɣa wula wula. Misa Bombas ku nyɛ ma always o yiŋ ma bi determine life tiri ma gba ka yɛn ka bɔ ni amiliya ma ti zabiri dabisima ka pihigira ni ni zabiri dabisima ka pihigira so kama ti bɔhima bɔ n dali ku nyɛ amiliya maa to amiliya maa yɛn o yɛn daa gari tooni ka ti booi ma I'm not going to marry her again amiliya maa di lahi niŋ zuŋɔ di lahi niŋ biɛɣuni a kasi Diɛma naa a bi yɛli yɛlimaŋli ŋɔ di ŋuna naa zuɣu a bi yɛli dede a ku tooi zani kpe N yɛli ni a kansili amiliya maa, a ku tooi kpihim, ya ku tooi nyahi li, a mi ku tooi chɛ li. Di tam teema ni ti old man maa zuɣu ka bɛ daa zaŋ bia maa ti a. Ŋuni gba ka bɛ ku zaŋ ti. Ya old man maa ka bɛ zaŋ maliya ti, amaa ka nyini. Ka ŋuni n-nyɛ a ka a ti yɛn zani kpe ŋɔ yɛli ni a kansi amiliya? N gba di tu ni a zooi suɣilo, bondali n-nyɛ ti daamiliya maa, dama ti mi ti ni pun zaani dabisili maa ka kpɛhiri dabisili maa ka di yiɣisiri maa, di sarati shɛŋa ni n-deei n na gbibi gbibi li. A yɛli a bɛ o, M mi mi ni a na gbibila di yɛtɔɣa. Di zuɣu ka a di yɛl o, A mi n-nyɛ ti ni gbibi m mini di Bumbaas ni gbibi dabisili maa shɛm bɔ? Ka a yɛl o lala, Man ŋɔ ka suhuyiɣisili n-nyɛ. Di zuɣu man ni nyɛ shɛm maa, pumpɔŋɔ yɛtɔɣa maa ni kanna shɛm maa, di tu ni m mini a ti labi ʒini n-labi durɔnyili. Maliya, chɛ ka a suhu tɔya a wumya bee o? A yɛlli kam ni nyɛ dooshee. Diɛma naa ŋun ni yɛli ŋɔ, o diɛmdimi maa. A wumya bee? So amiliya maa ti ni kul ni gbaai li shɛm maa, ti ni bahi chuɣu di yɛtɔɣa na. Di zuɣu kaman di na kana yɛ ti nya nyaa, ti ni yɛn chaŋ ti nya bɛ zo maa, ti ni chaŋ n-nahi maa yɛtɔɣa. Ti na ku gbaai li ti shɛm, amaa yuŋ a ni sa ku yɛn yuli ma ka yɛn niŋ it is time di tu ni yuli, so ti ni ku gbaai ti shɛm ti chaɣi li kali. Di saɣi a wumya bɛ o, ka n suhi a ka problem, amiliya maa nyɛla din yɛn niŋ, a wumya bɛ o, ɛhɛn, di zuɣu. Naa n-di n suhu. To aba, aba. Binshɛɣu min beni yaa shee suɣulo di tu ni kaman di kana ŋɔ maa a zaŋdila suɣulo mini o gba ni chani maa o tab bɔhiri o mi bondali n-nyɛ daamiliya bondali n-nyɛ di yɛn muɣisirila o gba di zuɣu dole n-nyɛli ka o yɛn bɔhi bɛ mi ni bɔhiri o maa di tu ni a taai lala a ku yiri o mi ti ni na gbaai shɛm Chɛliya chɛliya tɔɣa kpɛm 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 yɛ liiga n ʒi sambani ni kula kpɛm na yuna ka ti chaŋ. Ma ni daa yɛn bini maa gba shɛda maa buru ka a bɔra yuɣu ni bɔri bi niŋ amiliya ka yɛ shɛda buru gba. is in the world you left behind. If only you could heal my heart just one more time. Even when I close my eyes, there's an image of your face. And once again, I come to realize you're a loss I can't replace. Soledad, it's a keeping for the lonely. Since the day that you were gone, why did you leave me soledad? Maa yaa nyɛ N kpa maa ni naawuni nyɛ peoples. To a darila shɛli mali laɣiri viɛlli bɛ a kula nyɛla di tatibu. Mali. Hello? Maria? A bɔrila n biɛli a ka alaafee okay bro n kana ya chaɣa bolo n biɛli bro Yes. Maria bɔra hello Wula. Maria Yeah, hello. Malia. Ah, oh, a ka alaafee. Ah, wula, jama na abu kolo. O lahi maa bi chana. Oh. So n kana ti zaŋ a chaŋ hospital. Okay, okay, okay. Wula ka di niŋda? O duŋ na n kanna n kanna pumpɔŋ a wumya bɛ Okay, bye. N wula Ai, no ka alaafee o o yi dan lahi ma yi o bi call o yi da ko ya ni o call ko lahi bi chana. So n kana ti zaŋ o chaŋ hospital. Eh, di zoya n ku gba yɛn rashi mi chaŋ. Eh, zaŋ o tahi hospital maa ka kana eh. O zɔrila dabiɛm ŋɔ kala ni duri ya. Ai, no man bo ya wula ka di niŋ ŋuna no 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 ku sɔhiri no no bɔra de a mi a kpaɣila laasabu n bala. Ai to. Ya o zɔri dabiɛm pam puna ka binshaɣu. Lala bɛ o. Ai amaa ŋɔ yɛli shɛm ŋɔ maa ŋuna di maa ni o lɔŋ ku sɔhiri ma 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 wum o lɔŋ maa. O lɔŋ sɔhiri pam. Kpala sawa kpala ba nyɛ tu. Na, chaŋ chɛ ka. Ya diɛma naa di lan bɔri ni a baŋ ŋun bɔŋɔ lahabali ka n yɛn ti a di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka a yiɣisi pumpɔŋɔ n doli yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛl a maa. Maa yɛn ni a yi kpɛrila n-nyɛ bumbaas gom n-woligir a mini o. To zuŋɔ dabisili ŋɔ, di muɣisi ma pam ka n ti yɛn yɛl a lala yɛtɔɣa maa. Di zuɣu di niŋ zinchili yiɣisi biɛhi n-kuli yiŋa nti nya bumbaas ni niŋdi binshɛɣu. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa kul yiɣisim pumpɔŋɔ n-kuli a yiŋa. A yi paagi, a ni nya bumbaas o diri saɣim a nyaaŋa bee o bi diri saɣim a nyaaŋa. Zuɣu yiɣisima. No, no, o daa bɔri ni a baŋ ŋun bɔŋɔ. Man bɔrila a yɛlli. Bini maa dii pun muɣisi ma pam. Zuŋɔ m bɔri ni a nyɛli nyin pɔbu ka neei di zuɣu yiɣisi chaŋ. Baba. N zaŋla kuɣ yiŋga n-labi noombihi ayi. Hello, police station. Malia, ka nyin beri ka di? M be bedroom. Wa bela bedroom? Kpɛm na. Ah, okay, okay. Malia, wula wula ka di niŋda? Oh. Din ŋuna yiɣisi ka n zaŋ a chaŋ ashibiti ni bee wula? Eh? Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisima. Ah! No, di niŋdi la, di niŋ, wuli bala. Malia, kai, di niŋda. Oh! Man ku dola kpɛŋ ŋɔ ni n-gbihi o ku ka ti pa ni zuɣu. Naawuni. Ka mɔndi ni n-she ka o dihiri ma sɔŋdi ni o chɛ kom. Mani. Malia. Malia. Jimana. Oh your God, yo. Oh your God. Ne ka ma oh your God. Jimana. O yɛli ni o kɔrila line ka di bi chana. Zuɣu biɛrimi n-kana ti zaŋ o chaŋ hospital. Mali a ku yɛl o. Nimbihi ayi n-nya. Man bi yɛl a lala. Mali a bi call ma. Man bi call a, man bi call a. Oh, Mali a. Sorry, ka che hospital n-nyɛ bed zuɣu ka a pa. M nimbihi ayi n-nyɛ ka so n-yɛli ma, zom Naawuni. The one I trust. Hali ni di chaŋ silimiin tiŋa, nyin ti yɛn gbubi m paɣa. N daa bo chaŋ zom Naawuni ka di ka m be room a na ʒiya hall. Diɛma ni a ti a ni ni saɣi niŋ lala, mani a daa bo chaŋ go. A pali o zuɣu ka nya. Maliya zom Naawuni yɛli ŋɔ yɛmaŋli. Man yɛmaŋli ka n yɛli maa, ma o maŋmaŋ di n-nyami. A a ni ti lan yɛli shɛm ŋɔ, wula ka a lan bɔri ni n yɛli? Thank you. Ma di yɛmaŋli ka n yɛli maa, o nyami a bi kpɛmina ti paai ti la. Zom Naawuni yɛli ŋɔ yɛmaŋli. Hali ka zuŋɔ ko gba n yi jɛmi ni n yɛli ka a yɛn ni yɛn wurim li n zo tali. Dini n-tahili ka n yi bi yɛri ŋɔ, amaa ni di kana ti nya ŋɔ ma di so. So a ni daa di wahala sɔŋ o maa ka a kana gba ti niŋ bɛ o paɣaba niŋ saa nyaɣisi ka nya a. O ku kamina ti bɔhi ma a yɛla ka n yaa chaŋ tuma ni. Wala? Ka o di Thank you, thank you. Amaranu, Amaranu, Amaranu. Allahu Akbar. Amaranu, Amaranu, Amaranu. Nduku ya call me boliya. Yi kana ti paama. Yi paana mi right time. Yi ku paana mi saha maa dede dede dede. N bela tuma ni ka bɛ ŋmɛli ma baŋa ni n zo gaŋa n daa bo chango bee yiŋ ni o beli m paɣa ka n yi ʒiri ka bɛ ŋmara. Yoo ku niŋ la ka ti kana ni ku kana mi ka o pa o zuɣu ni o repo. O Sergeant. Din pa paɣa ni n Atuma m-bala. n tooi bara. Ni ni saɣi niŋ lala. Paɣa maa n-ʒiya ŋɔ, o yɛn ni o ka alaafee ka call o yidan line ka di bi chana. Ka call ma ni n kana ti zaŋ o chaŋ. N lahi ʒi n be off, ma n lahi ʒi n be off, ma n lahi ʒi n be off, o mali n phone numbers ka to my office numbers, ka mali n co-workers bɛ numbers. Now ni di delay yi minti gaŋa m po Naawuni o naan sinki. Maliya zom Naawuni yɛli ŋɔ yɛm. Sergeant. No, zaŋ o chaŋ. Sergeant, a ni niŋ shɛm. Sergeant. Yɛtɔɣa biɛɣu zaa ka a niŋ maa, yɛlila a tum taali. Ti ban nyɛ polinsi ŋɔ maa ka o yɛn dihi vi maa. Sergeant. Zaŋ o chaŋ. N shiri nyɛla ŋun shiri nyɛla a dihi ti mi vi maa. Sergeant, Sergeant. alijanna yaɣila a zuɣu maa, a ni tum tuun shɛli ŋɔ a kɔŋko yaɣa, di chɛ ka alijanna yaɣa a zuɣu. Sergeant. Sergeant. Man Sergeant Bumbaz, yi kpɛma yi tɛha ni ni saɣi niŋ lala. Sergeant Bumbaz, o niŋ a lala. Zaŋmiya n zuɣu. Zaŋmiya n zuɣu. Malia, Malia, zom Naawuni, yɛli Naawuni zuɣu. Malia, yɛli Naawuni zuɣu. Oh, Malia, oh. Chema! Malia. Ah. Malia ba ka nyin ber ka di. N be bedroom. Wa be bedroom? N kpɛm na. Ah, okay, okay. Malia. Wula wula ka di niŋda? Oh. Din ŋuna yiɣisi ka n zaŋ a chaŋ ashibiti ni bee wula? Eh? Yiɣisima yiɣisima. Yiɣisima. Ah! No, di niŋdi la, di niŋ buli bala. Malia kai di niŋda. Oh! Man ku dola kpɛŋ ŋɔ ni n-gbihi ka o ku ka ti pa ni zuɣu. Naawuni. Ka mɔndi ni n-shee ka o dihiri ma sɔŋdi ni o chɛ kom. Mani, Malia, Malia, Jimana. Oh your God, yo. Oh your God. Ndé ka ima, oh your God. Jimana, o yɛli ni o kɔrila line ka di bi chana. Zuɣu biɛrimi n-kana ti zaŋ o chaŋ hospital. Malia a ku yɛl o. Nimbihi ayi n-nyɛ. Man bi yɛl a lala. Malia a bi call ma. Man bi call a, man bi call a. Oh, Malia. Sorry, ka chɛ hospital n-nyɛ bed zuɣu ka a pa. M mi nimbihi ayi n-nyɛ ka so n-yɛli ma, zom Naawuni, the one I trust. Hal ni di chaŋ silimiin tiŋa, nyin di yɛn gbubi m paɣa. N daa bo chaŋ zom Naawuni ka di n bedroom a naan ʒiya hall. Jɛma a ti a ni ni saɣi niŋ lala, mani a daa bo chaŋ o. A pali o zuɣu ka nya. Maliya zom Naawuni yɛli ŋɔ yɛlimaŋli. Man yɛlimaŋli ka n yɛli maa, ma o maŋmaŋ di n-nyami. A a ni ti lan yɛri shɛm ŋɔ, wula ka a lan bɔri ni n yɛli? Thank you. Ma di yɛlimaŋli ka n yɛli maa, o nyami a bi kpɛmina ti paai ti la. Zom Naawuni yɛli ŋɔ yɛlimaŋli. Hali ka zuŋɔ ko gba n yi jɛmi ni n yɛli ka a yɛli ni n yɛn wurim li n zo tali. Dini n-tahili ka n yi bi yɛri maa, amaa ni di kana ti nya ŋɔ ma di so. So a ni daa di wahala sɔŋ o maa ka a kana gba ti niŋ bɛ o? To a bi niŋ. Saa n-nyaɣisi ka n nya a. O ku kamina ti bɔhi ma a yɛla ka n yaa chaŋ tuma ni. Wala? Ka o di. La ilaha illallah. Maliya a bi yɛn niŋ. Thank you, thank you. Amaranu, amaranu, amaranu. Allahu akbar. Amaranu, amaranu, amaranu. N di ku yɛn call mi boli ya, yi di kana ti paai ma. Yi paana mi right time. Yi ku paana mi saha maa deedeedeedee. N bela tuma ni ka bɛ ŋmɛli ma baŋa ni n zo gaŋa n daa bo chango bee yiŋ ni o beli m paɣa ka n yi ʒiri ka bɛ ŋmara. Yoo ku niŋla ka ti kana. N ku kana mi ka o pa o zuɣu ni o repo. Oh, Sergeant. Din pa paɣa ni nini Atuma moo m-bala. n-tooi Paɣa bala. ni ni saɣi niŋ lala. Paɣa maa n-ʒiya ŋɔ, o yɛn ni o ka alaafee ka call o yidan line ka di bi chana. Ka call ma ni n kana ti zaŋ o chaŋ N lahi ʒi n be off, ma n lahi ʒi n be off, ma n lahi ʒi n be off. O mali n phone numbers ka tom my office numbers, ka mali n co-workers bɛ numbers. Naawuni ni di leei minti gaŋa m-po Naawuni o naan sinki. Maliya zom Naawuni yɛli ŋɔ yɛm. Sergeant. No, zaŋ o chaŋ. Sergeant, a ni niŋ shɛm. Sergeant. Yɛtɔɣa biɛɣu zaa ka a niŋ maa, yɛli ni a tum taali. Ma ti ban nyɛ polinsi ŋɔ maa ka o yɛn dihi bia maa. Sergeant. Zaŋ o chaŋ. Zaŋ o N chaŋ. shiri nyɛla ŋun shiri nyɛla a dihi ti ma bia maa. Sergeant, Sergeant. alijanna yaɣila a zuɣu maa, a ni tum tuun shɛli ŋɔ a kɔŋko yaɣa, di chɛ ka alijanna yaɣa a zuɣu. Sergeant. Kɔpiri ko biɛri gbaai ŋɔ. Maliya. Sergeant. Man Sergeant Bumbaz, yi kpɛma yi tɛha ni ni saɣi niŋ lala. Sergeant Bumbaz, o niŋ a lala. Zaŋmiya n zuɣu. Zaŋmiya n zuɣu. Kɔpiri kom bɛ o niŋ yɛltɔɣa Maliya, biɛɣu. Maliya, Maliya zom Naawuni, yɛli Naawuni zuɣu. Maliya yɛli Naawuni zuɣu. Oh, Maliya, oh. A chɛ ma! Ah! N ku dola kpɛŋ ŋɔ ni n-gbihi, ka man ti ku nya ka di ku bɔbiliri ma kaman n vaai yiɣisi ka di nyɛla ŋuna, ka m mɔndi ni n shee ka o ku bibiri ma n-ku bibiri ma m-bɔri ni o chɛ ma kom. Man pun yɛl a maa zuŋɔ mi o pa zuɣu ka a zaɣisi a nyee bɔ? N yi di yɛn yɛli yɛltɔɣa a yɛn yɛn niŋ ma la ʒiri pa o, amaa man ni di yi kana ti nya ŋɔ ma di zo. A ŋɔ bi paai ŋɔ nuu. O bi paai. O bi paai ŋɔ nuu. Bɛ zaŋ o ti yuli a. Man pun yɛli a mi karimo. Ka zaŋ o kɔŋko gba ka o try la. Ka a na ʒini kana ti gbaag o maa zuɣu, o mi ku kana. Din pa niŋla nimɔhi ka o chani zuŋɔ ŋuna ma maa ni di nyɛ ŋɔ maa di so. Ka yiriya yaa din yɛn niŋ ma la ʒiri pa o. Di zuɣu ka yi bi yɛri dimbala nim maa. Some friends are dangerous. A nyɛ m mini Bumbaas dina ŋɔ hali ni chubu maa m bi fiila naa maa. Hali N liri kpalila ʒiiri anu ni zaŋ zaŋ pahi ka o feesi rape case ka o ti naɣ o bin kparo. So o daa ku doma ni ti niŋ amiliya ma o gba kuri be a ni. Di mo yɛla nyaa. Hmm? O che a di mo yɛla ni. Di mo yɛla ni. Ninvuɣ yoli m-bala. Di mo yɛla ni. Sorry, sorry, sorry. Sokam kpihim o foon dama jilima lan jaaji yɛn yi maa. Kootu yiɣisi zani, jilima lan jaaji saha paaya. Kootu ʒini maa. Kootu clerk, zuŋɔ bɔ ka ti mali kootu ni? N Duuma, zuŋɔ sariya siɣim buta zuɣu ka ti mala. Tuuli, Ghana fukumsi bini Sergeant Bombas n-yɛn di sariya. Sergeant Bubas Hussein. Yes, sir. Jilima lana Sergeant Bombas Hussein kana. Prosecutor beni. Liban Dambia m-beni mani yɛn zani n-tɔɣisi ti tiŋgbani ŋɔ fukumsi mani Chief Inspector Olunfemi. Clerk, taɣi ti wum zalisi din tuhiri la. To, taali shɛli din zaŋ Sergeant Bombas na kpe ŋɔ, paɣa bilibu n-tahi o na kpe. Silimiin goli daa piiya ni ayi yuun shɛli din gari la, Bɔrimaŋ yili a daa chaŋ diɛma naa yiŋa nti bili o paɣa. Ka o ti foon viri. Gana zali kpana mi mɔŋ lala bini maa. A tum taali bee a bi tum taali? N Duuma, m bi tum taali. N Duuma, ni o bi tum taali. Prosecutor ni o bi tum taali, di zuɣu yɛtɔɣa maa tu ni di tɔɣisi din nyɛ shɛm. A niŋ shili. Jilima lan n Duuma n dan bia, n niŋ shili. Din ŋuna, yɛda beni, tɔɣisima. Jilima lan n Duuma n dambia. Tuuli shɛhira diri zaŋ chaŋ yɛltɔɣa ŋɔ polo, bihi piribi maliya. Naam. Ŋun kam zaa ha nyɛ ŋun yɛn di yɛtɔɣili ŋɔ shɛhira kootu ŋɔ puuni, ŋun yim sambani ni. Jilimalana, shɛhira diriba maa zaa ha yiya. Tɔ! Pɔi ka a yɛn deei shɛhira kootu puuni, a yi nyɛla Alkur'aani karimbia, Alkur'aani ka a yɛn po. A yi nyɛla dolodolo nira, a yɛn pola Baibul. Din sa ka a yɛn po. N yɛn pola Alkur'aani. N Duuma ni o yɛn pola Alkur'aani. Mani. Man maliya yɛtɔɣ shɛli ni yɛn tɔɣisi ti kootu ŋɔ, yɛlimaŋli ka n yɛn yɛli, m bee n-ŋma ʒiri, di zuɣu n Duuma, sɔŋ ma. Jilimalana, o po Alkur'aani. To, prosecutor n wumda. Jilimalana n Duuma n dambia, n suhiri li soli. Bihi piribi maliya. A ni tooi baŋsi kootu a yuli, luɣ dini ka a yina, tuumbo ka a tumda. Yɛlimaŋli n yuli m-booni Maliya Diɛma Naa, ka n yi bɔri maŋ yili na, ka nyɛ teela. Bihi piribi maliya, lihimi afa ŋɔ viɛnyɛla. Sergeant Bumbaas Hussein, a mi o? Ɛɛn, m mi o. A ni tooi tɔɣisi ka o to a mi o shɛm? Yɛlimaŋli, n yidan zo m-bala maa. Hali n yidan maa ni daa yɛn niŋ ma amiliya gba, ŋuni n-daa nyɛ Abochango. Yɛlimaŋli, dindahin shɛli n daa bela yiŋa ka o ti liri ma na yiŋa ni o ti bili ma. Yɛlimaŋli mi o ni daa yɛn bili ma ka o piligu m-bala maa, time kam laa ka o pun niŋdi ma, time kam laa ka o niŋdi ma. Ka n je ni n yɛli n yidana maa ka di ŋmanila n yɛn wurimla bɛ zo tali, dini yi nyɛ ni yi bi yɛri n yidana maa. Amaa dindali maa ŋuna, n yidana maa daa ku kamina nti saɣisi li. Ka mani n-daa lan yɛl o gba. N Duuma, ka daa bihi piriba maliya din daa niŋ lala, yi daa tooi teei n-zaŋ complete ti pirinsi? Ɛɛn, ti daa zaŋ ti. Ka daa bɛ daa sabi a noli ni yɛtɔɣa? Ɛɛn, bɛ daa sabiya. N Duuma n dambia, a wum bihi piriba maliya noli ni yɛltɔɣa. Sergeant Bumbaas Hussein, a wum maliya ni yɛli shɛm maa? N Duuma, n wumya. A mali bɔhigu ni a bɔh o? N Duuma, m mali bɔhigu. Yɛda beni bɔhima. N Duuma, m bɔri ni m bɔhi maliya ni ka ŋun daa call ma ni n kana ti zaŋ o chaŋ ashibiti. Bɛ piri maliya o bɔhira. Man daa bi call o ni o kana ti zaŋ ma chaŋ ashibiti. N Duuma, n lan bɔri ni m bɔh o Ni o daa yɛli ni o ka alaafee ka call ma maa, n daa bi buhi o ni o bi call o yidana. Bihi piri maliya o bɔhira. Man daa bi call bolo dama n yidan gba malila phone. N Duuma, n ni daa buhi o ni o bi call o yidana, o daa bi yɛli ma ni o yidan line maa ni o yi call li N Duuma, di bi damdiya chana. n suhiri noli. Mister Sergeant Bombas Hussein, a ni bɔhiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, o ninsalisili ni ka a kpalim kpɛri maa, o malila yidana, pa o yidana nyaa, ka ŋun biɛri ka ku tooi kɔli o yidana ni o ti zaŋ o chaŋ ashibiti, ka kɔliri nyɛ ŋun nya o zo. Taɣi maa bɔhigu maa, a ni bɔhiri shɛm maa, o ninsalisili ni ka a kpɛri maa. Niŋ suɣilo. Shɛli beni ni a bɔhi a ni yɛn bɔhi shɛli maa, bɔhi ma. M paɣa ya Duuma. N Duuma paɣa ya. N Duuma yɛn bɔh o mi. Ni daa bɔh o ni o ni daa call ma ka n yɛl o ni o bi call o yidana, o daa bi yɛli ma ni o yidan line maa bi chana. Bɛ piri ba ni o daa, a daa yɛl o ni o line maa bi chana. Time kam man yidan line na ʒin kpi. Duuma lan ka shɛli ya. Mr. Prosecutor, a mali yɛltɔɣa shɛli ni a nini neesim zaŋ chaŋ maliya sani? N tɛha n na lahi ka yɛltɔɣa shɛli maa. Court clerk, yan bihi piri maliya ni o sheema. Maliya daa sheema. N Duuma dambiya ni suhi a ka boli shɛhiralan ŋun yɛn pahi ayi ti yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni. Yɛda beni bolimi. Diɛma Mustapha. Diɛma Mustapha. Yes, labbaik. Yɛlimaŋli ni niŋ paɣa maa amiliya, m mini o ku baya saha kam zaa ka ti zaa kaari taba ka n ti be tuma ni ka nya call ni n kama ti nya binshɛɣu din niŋdi n yiŋa. Dindali maa ka loori la daa yi Yapiri kana ti luhi niriba ka niriba 12 zaa kani maa. Ka n chɛ barinima maa shɛba n-ti n dɔkta tab maa ka rashi kana yiŋa. Ni kana yiŋa nti yoogi n hall di bi kpari ka n kpe n hall puuni ka wumdi m bedroom ni nyɛ ŋuma ŋuma ka n kpe bedroom maa ni. N kpɛla bedroom maa ni ti nya Sergeant Bumbaas ka o pala m paɣa zuɣu. Ni yɛli saha shɛli ŋɔ. Duuma suhuri noli. Diɛma naa, a yɛtɔɣa puni a boli saha shɛli a ni daa kpuɣi foon na a boli polinsi ni polinsi ayi daa kpɛna. Bɛ ni daa kpɛna maa bɛ daa gbaagi o. Ɛɛn, bɛ daa gbaagi o. Ka bɛ ni daa gbaagi o maa, bɛ daa sabi a noli yɛtɔɣa. Ɛɛn, bɛ daa bɔhi ma n noli yɛtɔɣa ka n yɛli ba ni kul yɛli shɛm ŋɔ maa ka bɛ sabi li. N Duuma, tɛha ni na kul mali bɔhi shɛŋa ni zaŋ ti diɛma na m-bala. Paɣiya. Sergeant Bumbaas Hussein, a ŋun yɛli shɛm maa. N Duuma wumiya. Ka daa o yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, a mali bɔhigu ni a bɔh o di puuni. N Duuma, n ka bɔhigu di ni. Court clerk, a ni tooi chɛ ka diɛma maa shee. Diɛma naa, a ni tooi shee. Prosecutor, a na mali shɛli. N duma n bia. Saha ŋɔ ni suhi noli ka boli Lance Corporal Nashiru Walinje ka o kana ti tɔɣisi ti kootu domi ŋun daa vihi yɛltɔɣa maa o ni daa vihili maa ka ti nya o ni daa nya yɛltɔɣa shɛŋa dini. Yɛda beni, a ni tooi boli o. Lance Corporal Nashiru Walinje. Yes sir. Kpɛmna. Kpɛŋɔ adaka maa. Mani n-nyɛ Last Corporal Nashiru Walinje ka n yi Bɔrimaŋ Yili Police Station na. Lihimi afa so ŋun zaya ŋɔ viɛnyɛla. A mi o? M mi o. Wula ka a lee mi o? Ni a ni daa vihi yɛtɔɣ shɛli ti ni gbibi ŋɔ maa, a ni daa nya yɛtɔɣ shɛli, a ni zaŋ li sɔŋ kootu. Yɛlimaŋli ni daa kpe yɛtɔɣa maa puuni, n daa sabi Maliya Mustapha Diɛma Naa noli ni yɛtɔɣa. Ka daa sabi. Ka daa dini m-bɔŋɔ? Yes, dini m-bala. Ni ŋun ni ŋuni ka a daa lahi vihi? Yɛlimaŋli, n daa lan vihi Sergeant Bumbas gba n-sabi o gba noli ni yɛtɔɣa. Ka daa o vihigu maa m-bɔŋɔ? Yes, dini m-bala. To pumpɔŋɔ, wula ka a bɔri ni kootu niŋ gbana ŋɔ maa? Yɛlimaŋli, ti bɔrimi ni n zani zaŋ li ti kootu. Clerk, deemi. Kootu deei gbana maa, a mali shɛli? N Duuma n dambia, Lance Corporal Nashiru Walinje. Yes sir. A ni tooi yɛli kootu a ni niŋ vihigu maa hali ti naagi a ni nya yɛltɔɣa shɛli vihigu maa ni jia. Yɛlimaŋli, n vihigu maa wuhiya ni o daa shiri paai paɣa maa. O daa shiri tum li m-bi. Duuma n dambia, n tɛha ni na ku mali shɛli m-bala. Bumbas Hussein, a wum last corporal Walinje ni yɛli shɛm maa? N Duuma wumiya. Ka din ka a mali di puuni? N ka yɛtɔɣa shɛli. Clerk, chɛ ka o shee. A ni tooi shee. Yes sir.